киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Сарсын от ыйын 22 күнэ Нерюнгри оройуонугар кутурҕан күнүнэн биллэрилиннэ. Суорума суолламмыт уонна эмсэҕэлээбит дьон аймахтарыгар, чугас дьонугар суһал линия үлэлээтэ. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ Өймөкөөн улууһун бөһүөлэктэригэр ыксаллаах быһыы биллэриллиэҕиттэн Дьокуускайга олорор биир дойдулаахтара көмө хомуйан ыыталлар. Бүгүн Арассыыйа Дьоруойа Алексей Петровка кыһыл көмүс сулуһу үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Байыаһы республика салалтата, байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, бэтэрээннэрэ, биир дойдулаахтара эҕэрдэлээтилэр. Устудьуоннар тутар этэрээттэрэ Тааттаҕа Манчаары оонньууларын кэмигэр волонтердары кытта элбэҕи үлэлээтилэр. Бу күннэргэ эмиэ хомуйуу, ырааһырдыы түбүгэр сылдьаллар. Дойду тэбэр сүрэҕэр 19 төгүлүн үрүҥ тунах ыһыах ыһылынна. Сарсын от ыйын 22 күнэ Нерюнгри оройуонугар кутурҕан күнүнэн биллэрилиннэ. Онон аралдьытар спортивнай тэрээһин барыта тохтотулунна диэн оройуон дьаһалтата иһитиннэрэр. Санатан эттэххэ, Нерюнгри оройуонугар 25 метр үрдүктэн вахтовай автобус сууллуутун түмүгэр 13 киһи суорума суолланна, 10 киһи араас эчэйиини ылан балыыһаҕа киирдэ. Силиэстийэлиир кэмитиэт холуобунай дьыала тэрийдэ, миэстэтигэр саахал тахсыбыт төрүөтүн сиһилии быһаарар бэрэбиэркэ ыытыллар. Бу киэһэ Нерюнгри оройуонугар өрөспүүбүлүкэҕэ баһылыга Айсен Николаев эчэйиини ылбыт уонна өлбүттээхтэр дьиэ кэргэттэрин бары өттүнэн көмөнөн хааччыйар соруктаах мунньаҕы тэрийиэ. Оттон Денисовскай хайа байытар комбинатыгар суол саахалыгар суорума суолламмыт уонна эмсэҕэлээбит дьон аймахтарыгар, чугас дьонугар суһал линия үлэлээтэ. Колмар компания телефонун нүөмэрэ 8924 560 51 53. Нерюнгри киин оройуоннааҕы балыыһатыгар ыксаллаах быһыы-майгы психологтара дьуһуурустубалыыллар. Бүгүн Ил Дархан Айсен Николаев икки сүрүн боппуруоһунан мунньах ыытта. Манна аан бастакынан Денисовскай хайаны байытар комбинакка тахсыбыт суол саахалын, иккиһинэн күүстээх ардахтартан халааннаабыт улуустар боппуруостарын дьүүллэһии буолла. Араас эт-хаан эчэйиитин ылан эмсэҕэлээбиттэр баалларын, Саха сиринээҕи катастрофа медицинэтин киинин хамаандата миэстэтигэр үлэлиирин, эмсэҕэлээбиттэргэ барыларыгар көмө оҥоһулларын эттэ. Оттон ууга барбыт улуустарга үлэ салҕанар. Айсен Николаев уу таһыма намтыы турарын уонна сотору кэминэн дьон олорор сириттэн түһүө диэн эттэ. Ол кэннэ чөлүгэр түһэрэр үлэлэр саҕаланыахтара. Бырабыыталыста бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков Абый оройуонугар үлэлиир. Онтон кини суһал штаб мунньаҕын иилээн-салайан ыытта. Өймөкөөн, Абый уонна Муома оройуоннарыгар балаһыанньаны иһитиннэрдэ. Халаан ылбыт нэһилиэнньэлээх пууннарыгар тиэргэннэр ууттан босхолонон эрэллэр, билигин миэстэтигэр хоромньу кээмэйэ ааҕыллар. Эмсэҕэлээбиттэргэ 12 улуус көмөлөһөргө бэлэмин биллэрдэ, кинилэр исписэлиистэр бөлөхтөрүн тэрийэн бу нэдиэлэ бүтүүтэ оройуоннарынан тарҕаһан үлэлиэхтэрэ. Чөлүгэр түһэрии үлэтигэр ыччат тутар этэрээттэрэ эмиэ кыттыһыахтара. Бүгүн уонна гуманитарная помощь самолетунан илдьэннэр тиэттилэр. Бүгүн иһиттибит районнары улуустар эппиэттээбиттэринэн үс олбор ууга турар, ол Кэбэргэнэҕэ. Атын районнарга уу уже түспүт. Өймөкөөн улууһугар 1 сантиметр үрдүктээх опасное явлениеттен үрдүктээх эрэ хаалан турар. Ол бүгүн киэһэннэн ол ол уровень уута эмиэ түһүөхтээх. Оттон Муома улууһугар халаан ылбыт сирдэрин ууттан босхолоотулар, уу таһыма манна түстэ. Онон сэттэ нэһилиэнньэлээх пууҥҥа, ол иһигэр Уус Ньараҕа, Томторго уонна Хонууга балаһыанньа холкутуйда. Ол эрээри Өймөкөөн уонна Абый оройуоннарыгар билигин да ыксаллаах быһыы-майгы режимэ уһулла илик, миэстэтигэр быыһааччылар салгыы үлэлииллэр. Даҕатан эттэххэ, бүгүн Өймөкөөн оройуонугар бырабыыталыстыба оробуочай бөлөҕө эбии гуманитарнай таһаҕас тиксэрэрдии көппүтэ. Сайыҥҥы халаантан эмсэҕэлээбит оройуоннарга анал медицина биригээдэлэрэ айанныахтара. Кинилэр састааптарыгар терапевтэртэн саҕалаан психологтарга тиийэ араас хайысхалаах исписэлиистэр үлэлиэхтэрэ. Оттон нэһилиэнньэлээх пууннары чөлүгэр түһэриинэн эрдэ этиллибитин курдук, Дьокуускайтан көппүт бырабыыталыстыба оробуочай бөлөҕө дьарыктаныа. Өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыга Айсен Николаев халаантан эмсэҕэлээбит нэһилиэнньэҕэ көмөнү оҥоруу болҕомто киинигэр диэтэ, медиктэр биригээдэлэрэ от ыйын 23 күнүгэр айанныа. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ. Өймөкөөн улууһун бөһүөлэктэригэр ыксаллаах быһыы биллэриэҕиттэн Дьокуускайга олорор биир дойдулаахтара көмөнү хомуйаллар уонна көтөр аалынан, массыынанан ыыталлар. Екатерина Аммосова салгыыр. Дохсун сүүрүк тоҕута суккуйбутун сомоҕо күүһүнэн туруннахха эрэ көннөрөбүт, оһоробут диэн этэллэр көмөнү хомуйар пууҥҥа. Өймөкөөҥҥө ыксал тирээтин кытары тута бородууктаны, таҥаһы-сабы хомуйан барбыттара. Ол күнтэн ыла 5 тонна кэриҥэ көмөнү биир дойдулаахтарыгар ыыта оҕустулар. Биһиэхэ билигин хаамай наадалаах оттон туох буолар ити тепловой пушкалар, мотопомпалар, Онно ол бөлөһөптөөх рукавтар, генератордар уонна онтон уже стройматериал наада буолар. Көмө-имэ буолар үтүө бачыымы Өймөкөөн улууһун суоппардара көхтөөхтүк өйөөбүттэр. ДОСААФ дьиэтин ыскылаатыгар сүүрдэн кэлэн малы, таһаҕаһы тимир көлөҕө ыгыччы тиэйэн бараллар. Халаан уутуттан кыһалҕаламмыт Өймөкөөн дьонугар көмөнү сарсыарда 9 чаастан киэһэ алтаҕа дылы хомуйаллар, өрөбүллэргэ тохтооботтор. Уонна үтүө санаалаах дьону бу ДОСААФ дьиэтин ыскылаатыгар кэлэн көмөнү туттараргытыгар ыҥыраллар. Айылҕа үтэн-анньан көрөр кытаанах кэмин туоруурга улуустартан төрүттээх дьон эмиэ тирэх буолаллар. Өлүөхүмэлэр уу алдьатарын, хайыта сүүрэрин эттэринэн-хааннарынан билэллэр. Ол иһин биир бастакынан пууҥҥа кэлэн дьон аҕалбытын сааластылар, уһун суолга бэлэмнээтилэр. Предпринимателлэр овощалыахтаахтар, оны иһин сортировкалыахтаахпыт, били туһалааҕын коробкаларга уган уонна хуруйабыт, уонна эбэһээт киилэлэрин барытын ыйыыбыт, ханнык массыынанан барбытын хуруйабыт. Отонноотоххо оҥоойук туолар дииллэринии маллаах-саллаах дьааһыктар эбиллэн иһэллэр. Онно Марха ыала Ивановтар көмөлөрө холбуу угуллан, сууланан, баайыллан түргэнник тиэрдиллиэҕэ. Хаһан баарар бу саха дьоно кимиэхэ көмөлөһө дьиэхтаахтар дии саныыбыт. Уонна бу кэргэним бу центр волонтерка иистэнэр. Уу бытааннык түһэр буолуо дьэ хайдах ити бу куурдан хайаан хайдах олороохтууллар эбитэ буолла иһин туох эмит наада буолуо дуу диэммит итэҕэллибитэ. Көмө пуунугар өссө харчыны аҕалан биэрдэхтэринэ Дьокуускайтан аһы-үөлү атыылаһан ыытар санаалаахтар. Уопсайынан Өймөкөөҥҥө үгүс дьиэҕэ олбуорга уу халыс гыммыта. Ол иһигэр тоҕуонча үөрэнээччи олорор сирин уу ылбыта. Күн сарсын Дьокуускайга отучча оҕо кэллэҕинэ Кэскил лааҕырга сынньатыахтара. Ааттара-суоллара биллэр, саастара биллэр. Бу биһиги биир идэлээхтэрбитин аратах миэстэтигэр үлэлэһэннэр тахсыбыта бу испииһэк. Хассын көтөн кэлиэхтээхтэр. Кэскил оҕо лааҕыргар киириэхтэрэ, кинилэри биһиги киллэрэргэ бүгүҥҥү күҥҥэ бэлэммит. Күүстээх ардахтан хоту өрүстэр хааларыттан тахсан баран сыыйа тардан эрэллэр. Өймөкөөҥҥө хоромньуну ночооту ааҕаллар, түннүгү үөлэһи аһан куурдаллар, ууну оботтороллор. Көмө тиһигин быспакка барар. Студеннар этэрээттэрэ тиийэн бөһүөлэктэри хомуйсуохтара. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Сонуну салгыыбын инвестиция кээмэйинэн Саха сирэ Уһук Илиҥҥэ биир бастыҥ көрдөрүүлээх. Бу сыл маҥнайгы кварталыгар Саха сирин экономикатыгар инвестиция кээмэйэ 120 миллиард 700 миллион солкуобайга тэҥнэспит диэн өрөспүүбүлүкэ экономикаҕа министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Бу көрдөрүү биһиги региоммутун Уһук Илиҥҥэ иккис миэстэҕэ таһаарда. Саамай үрдүк көрдөрүүлээх Амур уобалаһа, үһүскэ Хабаровскай край. Киирбит үп бөдөҥ промышленнай бырайыактарга тарҕанар. Ол курдук Новоленскай электростанцияҕа Мурбай диэн мобильнай подстанция үлэлиэхтээх. Өссө биир бөдөҥ бырайыагынан Алдан оройуонугар Хвойнай көмүс фабриката буолар. Собуот сылга 3 миллион тонна рудааны уонна икки аҥар тонна кыһыл көмүһү оҥорон таһаарар кыамталаах. Бүгүн Арассыыйа Дьоруойа Алексей Петровка кыһыл көмүс сулуһу үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Байыаһы өрөспүүбүлүкэ салалтата, байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, бэтэрээннэрэ, Дьокуускайга Үөһээ Бүлүү түмсүүтүн бэрэстэбиитэллэрэ биир дойдулаахтара эҕэрдэлээтилэр. Өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыга Айсен Николаев Дьоруойга алмаас тааһы уонна харчынан сэртипикээти туттарда. Санатан эттэххэ, Алексей Петров Саха сириттэн төрүттээх Арассыыйа 12 дьоруойунан буолбута. Бэйэм герой буолбуттан наһаа соһуйдум. Сонуннара эрдэ эппиттэрэ мин бастаах меннан эппиттэрэ буолуо дии санаабыт. Онтуйум кыдьык буолбут эт. Халгыы көстөн иһиэ барата. Олохпун инники туттаабаппын билигин үөрэххэ үөрэниэм онтон дьэ көстөн иһиэ. СПИД уонна да атын инфекционнай ыарыылары сэрэтэр киин босхо чинчийиини оҥорор. Ол курдук ВИЧ, Б уонна С гепатит, сифилис уонна түбүркүлүөс ыарыытыгар түргэн тиэһи Дьокуускайга хас да сиргэ босхо ааһыахха сөп. Түмүк 15 мүнүүтэнэн биллэр, киһи аатын-суолун эппэти медиктэр мэктиэлииллэр. От ыйын 23 күнүгэр эмчиттэр маннык чинчийиини Кыайыы пааркатыгар ыытыахтара. Оттон от ыйын 24-25 күнүгэр 202 түөлбэ сөтүөлүүр сиригэр. Киин площадкаларыгар биһиги бу отдел профилактики үлэлэрбитин ыта сылдьабыт. Биһиги сүрүн үлэбит кэм буоллаҕына билигин туох буола турар бу нэһилиэнньэҕэ экспресс-тестирование оҥоро сылдьабыт. Без инфекция утары, гепатит БЦ, ВИЧ, сифилис уонна туберкулез. Биһиги буллаҕына иммунохроматографическай тест көмөтүнэн бу инфекциялар булабыт. 15 мүнүүтүнэн түмүгэ биллэр. Тарбахтан хаан ылабыт. Россельхознадзор Амур уобалаһынааҕы итиэннэ Саха сиринээҕи управлениета Ньурба улууһугар сири-дойдуну алдьатар үөнү-көйүүрү буларга тустаах үлэни ыытар. Инспиэктэрдэр сүүһүнэн тыһыынча гектар иэннээх сири чинчийэллэр, тыаҕа тахсан буортулааччыны буларга сохсолору уураллар. Айылҕа килиимэт уларыйар дьылларыгар Сибиир солко өрөөччүтүн ахсаана эмискэ элбээн, күөх ойуур мутукчатын кэрбээн бүтэриэн сөп. Онон Россельхознадзор кэтээн көрөр уонна Бу үөн ахсаанын хонтуруоллуур үлэни ыытар. Инспиэктэрдэр түүлээх үөнү буларга уурбут сохсолоро икки нэдиэлэ кэриҥэ туруохтара. Онтон хас биирдии сохсону хомуйан ылан чинчийэр лабораторияҕа ыытыахтара. Бу кэмҥэ Ньурба улууһугар үлэ бара турар. Сибирская шелкопрядка уонна усаачтарга тыаҕа феромоннай ловушкалары туруора сылдьабыт. Бу ловушкаҕа именно төһө үөн-көйүүр киирбититтэн ол результаттара Иркутскайга лаборатория бардахтарынан олор холобур эттэхтэринэн фитосанитарная зона оҥоһуллар. Уонна ол биир феромонная ловушка холобур шелкопрядкины радиоға 200 гектар киэҥ бааһыралар. Ол иһин кварталга биир ловушканы туруорабыт. Устудьуоннар тутар этэрээттэрэ Тааттаҕа Манчаары оонньууларын кэмигэр волонтердары кытта элбэҕи үлэлээтилэр. Бу күннэргэ эмиэ хомуйуу, ырааһырдыы түбүгэр сылдьаллар. Үөрэх араас кыһаларын устудьуона биэс уол тутар этэрээккэ киирэн от ыйын саҕатыттан үлэ түбүк үрдүгэр сылдьаллар. Бүгүн биир соруктара Манчаары кэмигэр тэриллибит хорчуопка малын-салын биир сиргэ мунньуу, тиэйии үлэтэ. Уолаттар бары манна улааппыт, үөрэммит Таатта оҕолоро. Таатта улууһун аатыттан биһиги былырыыҥҥы сылтан саҕаламмыт ыччат министиэристибэтин нөҥүө ыытыллар грантовай конкурска кыттаммыт. Бу Молодежь Якутии диэн программанан икки сылбытын субсидия быһыытынан эбии үп-харчы ыллыбыт. Ол курдук буоллаҕына быйылгы сылга биир мөлүйүөн биэс тыһыынча 39 солкуобайы ыллыбыт. Бу манна буоллаҕына биһиэхэ икки хайысханан үлэли үлэ барыахтаах. Буолар буоллаҕына үлэ хайысхалара тутуу этэрээттэрэ, студенческай тутуу этэрээттэрэ диэн билигин үлэ ыытылла турар. Уонна волонтерскай хамсааһын диэн икки хайысхан үлэ барар. Сөп онно республика бюджетиттэн те хаччы көрүлүннэ, онно эбии муниципальнай хаччыттан буллаҕына 500 тыһыынча хаччыны көрөн бу программаны үлэлэтэ сылдьабыт. Устудьуон уолаттар ким бастакы, ким иккис курсу бүтэрбиттэр. Оскуола саастарыттан сайыҥҥы сынньалаҥҥа үлэлии үөрүйэх буолан ыарырҕаппаттар. Нэһилиэк дьаһалтатын сайаапкатынан ханна туох үлэ баарынан биир күүһүнэн бүтэрэ оһоро охсон кэбиһэллэр. Ый бүтэһигэр хамнас аахсан, сорох дьонугар көмөлөһөр, сорох чуо тугу эрэ атыылаһарга туттар санаалаахтар. Бэйэбитин уже бартын эрдэттэн билэбит. Тэҥҥэ оскуола үөрэнэхпит Вот, ну, таарсабын ыҥырталаан, үлэҕэ ыҥырталаабытым. Деревня территориятын хомуйбуппут. Бу Манчаары кэмигэр түһүргэнэ хомуйбут, Манчаары бүппүтүн кэннэ эмиэ хомуйбут. Контейнердэр таһар ыарахан этилэр, конечно. Но түргэнник бүтэ бүппүт. Хата, Манчаары иннинэ. Эмиэ үлэҕэ барарым куоракка. Уойба барарым буол. Атырдьах ыйыгар өссө биир устудьуоннар этэрээттэрэ Дьохсоҕон нэһилиэгэр үлэлиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Бэрдьигэстээх олохтоохторо бу күннэргэ Парфенов аатынан уулуссаҕа тротуар оҥоһулларын көрөн үөрэллэр. Бу уулусса кэрчигэр Сэмэн Данилов аатын сүгэр саҥа оскуола уонна хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатын чэрчитинэн сэттэ таас дьиэ тутуллубутунан техникэ да, дьон да сырыыта элбээбитэ. Маныаха олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программа тосхолунан үс сүүстэн тахса миэтэрэ тротуар уурута ыытыллар. Улуус уонна нэһилиэк дьаһалталара, олохтоохтор программаны өйөөн, сыл аайы саҥа тутуулар эбиллэн иһэллэр. Быйыл Бэрдьигэстээххэ уопсайа биэс бырайыак олоххо киириэхтээх, санатар буоллахха кэлиҥҥи сылларга Горнай улууһугар ууну ыытар ситимнэри, нэһилиэк иһинээҕи суоллары өрөмүөннээһин, оҕо былаһааккаларын, нэһилиэнньэлээх пуун сирин-уотун тупсарыы үлэтэ көхтөөхтүк барар. Бүгүн биһиги Тротуар оҥоруутугар көрө-истэ сылдьабыт. Оттон үлэтин сүрүннээн Трофимов Иван Федорович индивидуальный предприниматель ыыта сылдьар. Манна бригадаҕа 5-6 буоланнар үлэлииллэр. Оннуттан биир сүрүнэ диэн манна субуотунньук быһыытынан эмиэ нэһилиэнньэни кыттыһыннарыахтаахпыт диэн. Тротуар уурулла сылдьарыттан биһиги үөрэбит. Билигин бордюрун ууран бүтэрдилэр, плитатын тэлгэтиэхтэрэ, оннуттан ограждениеланар. Куттал суох буолуугаттан бу эмиэ биир туох үлэ буоллаҕа дии, сүрүн үлэ буоллаҕа. Бүлүү улууһа үс Сэбиэскэй Союз дьоруойунан киэн туттар. Олортон биирдэстэрэ буойун учуутал, суруналыыс Николай Кондаков быйыл төрөөбүтэ 105 сылын төрөөбүт дойдутугар Дьөккөн нэһилиэгэр бэлиэтээтилэр. Артиллерист Николай Кондаков Одер өрүһү туорааһыҥҥа дьоруойдуу быһыыны көрдөрбүтүн иһин 1990 сыллаахха Сэбиэскэй Союз Дьоруойун үрдүк аата иҥэриллибитэ. Үбүлүөйдээх сылга анаммыт тэрээһин Дьоруой аатын сүгэр түмэл дьиэтин билсииттэн саҕаланна. Салгыы кини сиэн бырааттара, балтылара дьоруой олоҕун сиһилии кэпсээн, дьон биһирэбилин ыллылар. Мен хос эһэм Кондаков Семен Алексеевич. Сэбиэскэй Союз Дьоруой Николай Алексеевич Кондаков бииргэ төрөөбүт убайа буолар. Мен бэйэм идэм физкультура учуутала буоларым быһыытынан мен бу хос эһэм волейболу сэҥээрэрин билэбин, волейболунан утумнаахтык дьарыктаммытын билэбин. Ол курдук мин сылын ахсын ханна эмит манна Дьөккөн нэһилиэгэр Дьөккөн орто оскуолатыгар залатыгар буоллун дуу, ханна эмит Бүлүү залатыгар буоллун дуу, куоракка буоллун дуу таһымын үрдэт улаатыннаран улаатыннаран иһэн волейбол күрэҕин ыытыам этэ сылын ахсын холобур. Ыҥырыылаах ыалдьыттар биир дойдулаахтара үйэлэртэн үйэлэргэ инники хардыылар диэн ааттаах төгүрүк остуолга кыттан элбэх санааны этиннилэр. Кини аатын үйэтитэргэ ураты былааны торумнаатылар. Бүгүн биһиги саамай сөпкө бу маннык сыалы-соругу туруоруммут эбиппит диэн уонна төгүрүк остуолга бүгүн бары эттилэр. Бу биһиги сүдү дьоннорбут төрөөбүт сирдэрин, төрөөбүт өтөхтөрүн, сирдэрин, алаастарын, уоттарын ураты харыстанар сирдэргэ бу муниципальнай суолталаах реестр оҥоруохха диэн бүгүн этиини холобура биһиги эттибит уонна манна оннук санаалаах бу төгүрүк устубутун түмүктээтибит. Тэрээһиҥҥэ Николай Кондуков аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, биллэр араадьыйа суруналыыһа Альбина Тарабукина кыттыыны ылла. Итиэннэ дьоруой төрөппүт уола кэргэнинээн күндү ыалдьыт буоллулар. Киниэхэ анаммыт төгүрүк остуолга кыттыбыппыт. Дьэ, ол, конечно, махтаныахпын баҕарабын бу төгүрүк остуолга кыттыбыт дьонноргор администрация улуус администрацияларга, наследие администрацияларга махтаныахпын баҕарабын уонна бу оскуола администрациялар. Бу курдук бүлүүлэр киэн туттар чулуу киһибит Николай Кондуков аатын үүнэн иһэр эдэр көлүөнэ ыччаппыт холобур оҥостон, кини олоҕун, үлэтин үөрэтэн, өйдүү-саныы сылдьыахтара. Диана Алексеева, Бүлүү. Москубаҕа 19 төгүлүн үрүҥ тунах ыһыах ыһылынна. Быйылгы бырааһынньык Зарядье пааркатыгар тэрилиннэ. Алгыс сиэрин-туомун түһүүтүн кэннэ ыалдьыттары кымыһынан күндүлээтилэр. Ол кэннэ оһуохай тэрилиннэ. Тэрээһин үөрүүлээх арыллыытын биир чааһа 1944 сыллааҕы үрүҥ тунах ыһыахха ананна. Оччолорго өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 200-тэн тахса тэрээһин Аҕа дойдуну көмүскээччилэргэ ананан ыытыллыбыта. Быйылгы ыһыахха үгэс быһыытынан спортивнай күрэхтэр ыытылыннылар, ону таһынан бастыҥ национальнай көстүүмнээхтэр эмиэ күөн көрүстүлэр. Быйыл дойду тэбэр сүрэҕэр үрүҥ тунах ыһыаҕы Амма улууһа иилээн салайан тэрийдэ. Үрдээх элбэх киһи кэллэ, үрдээх элбэх киһи махтанна. Бу ыһыах сыала-соруга именно оттон бу кыайыы хотуу туһугар аналлаах уонна кыайыы аҕуон сылыгар аналлаах ыһыах буолар. Уонна оттон сүрүн манна кэлбит ыалбыт сорукпут буолар. Бу ыһыаҕы эрэ буолбакка, манна сытар госпитальга сытар биир дойдулаахтарбытын көрсөммүт эмиэттэн бэйэбит дьоммут-сэргэбит бэйэтин туһах бэлэхтэрин, анал бадаарактарын тиксэрдибит наада. Бэйэлэрин биир дойдулаахтарын оҥорбут продукцияларын тиксэрдибит. Көрүстүбүт дьоммутун-сэргэбитин. Саха сирин спортсмена Игнат Чемчоев кроссфит аан дойдутааҕы аренатыгар өрөспүүбүлүкэни билиһиннэриэ. Турнир бу ый бүтүүтэ Тюмень куоракка ыытыллыа. Сыл ахсын тэриллэр күрэхтэһиигэ бөҕөстөр 11 көрүҥҥэ күүстэрин, кыахтарын тургутуохтара. Быйылгы турнирга 300 кэриҥэ спортсмен, ол иһигэр Ирактан, Ирантан, Египеттан уонна да атын дойдуттан кэлэрэ күүтүллэр. Санатан эттэххэ, Игнатий Чомчоев функциональнай многоборьеҕа Азия чемпиона, Сочитааҕы ГТО оонньууларын кыайыылааҕа, итиэннэ Уһук Илиннээҕи кубок хаһаайына. А то быйыл бу Тюменьҥа эмиэ юбилейный турнир буолар. Весь Сибириан Китанча бэбиэс быйыл международный буолар, юбилейный сыла. Оннотон Ирантан кэлэллэр күрэхтэһэ, уолаттар чемпион Ирана кэлиэхтээх, Англияттан кэлэллэр, Казахстантан. Оттон быйыл миигин ыҥырбыттара бу күрэххэ отбора суох. Оннотон былырыын төрдүс буолбутум. Быйыл оттон эмиэ призка киирэр сыаллаахпын. Оннотон күүскэ бэлэмнэнэ сылдьабын. Нам улууһугар саха хотуурунан от охсуу өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэҕэ тэрилиннэ. Күүлэ 2025 Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа, сүүрбэһис үйэҕэ илиинэн оттооһун чөмпүйүөнэ Василий Охлопков Түөһэй Баһылай 110 сааһыгар ананна. Ходуһаҕа Ньургуяна Романова сырытта. Никольскай нэһилиэгин киэҥ нэлэмэн хонуутугар бу күн саха олоҕо төрүттэннэ. Тимир уустара сарсыардаттан урууданы оһоххо уһааран саҕалаатылар. Окко киирии сиэрин-туомун көрдөрдүлэр, саха хотуурдара быыстапкаҕа турда. Ол иһигэр Прокопий Сивцев 30 сыл туттубут хотуурун көрөн, санаатын үллэһиннэ. Марк Петрович Слепцов диэн хотууру мунньар киһи баар этэ. Ол киһиэхэ бэлэхтээбит хотуурум бу. Бүгүн бу Түһэй Баһылай аатыгар тэриллибит тэрээһиҥҥэ аҕалан бу көрдөрүүгэ уурдулар. Инньэ гынан мин бу хотуурбун көрөн мин наһаа үөрдүм. Өбүгэ хамнаныытынан сэттэ эр бэрдэ саха хотуурун тутан бэриллибит уон суотайдарын охсон куһаардылар. Кыттааччылар истэригэр 15 саастаах Саян Федоров улахан дьону кытта тэҥҥэ түһүннэ. Сорох охсооччуларга дулҕалаах сир түбэһэн илиһиннэрдэ, куйаас тиритиннэрдэ, ардах да тохтоппото. Хотуурдарын сытыыланан ылала, хоннохторо дьэ арыллан ким сатабыллааҕа, хоһууна, хорсуна көһүннэ. Түмүккэ Хамаҕатта аатыттан киирсибит Октябрь Герасимов моһолу да көрүстэр биэтэккэ бастакынан кэлэн ыраас кыайыыны ситистэ. Атак охсон иһэммин ол муннукка бугулга охсоммун тоһутан кээспитим бу маннык уһун этэ. Аны тоһутаммын бу үүрэн тиэммин хата уолаттар көмөлөһөннөр оҥороммун хата бастаатым. Кыайыылаахтар Василий Охлопков Түөһэй Баһылай оҕолоро туруорбут сыаналаах бириистэринэн, мүһэнэн наҕараадаланнылар. Үс бастыҥ көрдөрүүлээхтэр сүөһү миэстэ этинэн бириэмийэлэннилэр. Үөһээ Бүлүүттэн ааттаан-суоллаан кэлбит Егор Тумусов бэйэтэ оҥостубут хотуурунан кыттан, үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Тимир оҥорор дьоҥҥо тугу оҥоро сылдьаргын бу маннык ыарахан үлэҕэ бу туохтугун быһаараҕын. Эркэ оҥоро сылдьабын да, сыыһа оҥоро сылдьабын да диэн. Маны тулуйар, үчүгэйдик охсор тугу оҥорбот буоллаххына улаатантан баран иһэр уолуҥ кэрэ буолааччы. Маннык уруккулуу илиинэн охсуу күрэҕин Түөһэй Баһылай оҕолоро Петр Сивцев аатынан Намнааҕы история уонна этнография түмэлин үлэһиттэрэ тэрийдилэр. Хаамай уратыта диэн биһиги Нам уустара бэйэлэрэ оҥорбут хотуурдарынан кыттыыны ыллылар. Ол аата ким хайдах маастарыстыбалаах, хайдах таһымнаах уус буолара үрдээҕин чуолкайдык көһүннэ. Быйыл кыттааччы ахсаана аҕыйах, ол эрэн саха хотуурунан охсуу мүччүргэннээх, кэрэхсэбиллээх түгэннэрин көрдүбүт. Кэлэр өттүгэр атын улуус күүстээхтэрин күүтэллэр. Күн түмүгүнэн тимир уустара үс киилэ кэриҥэ болгуону уһааран Никольскайдааҕы сир музейын үлэһиттэригэр туттардылар. Ньургуяна Романова, Нам улууһа. Манан бүгүҥҥү биэриини түмүктүүбүн, сонуннары көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.